Тӑван радио янӑрама пуҫлани раштав уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче вунӑ ҫул ҫитет. Чуна ҫывӑх кӑларӑмсем, юратнӑ юрӑсем, саламсем кулленех пин-пин ҫынна тыткӑнлаҫҫӗ. Ҫавра ҫула халалласа раштавӑн вунвиҫҫӗмӗшӗнче Шупашкарти «Неон» клубра уяв каҫӗ иртӗ. Чи лайӑх юрӑҫ, чи лайӑх дуэт, чи лайӑх ушкӑн. Пурӗ вунӑ номинаци. Вӗсен ҫӗнтерӳҫисене шӑпах эсир палӑртма пултаратӑр. Тӑван радио пӑнчӑ.нет сайта кӗмелле те кӑмӑла каякан юрӑҫшӑн сасӑ памалла. Сасӑласси тӑванӑмӑрсем малалла пырать. Эсир вара Тӑван радио нетра хӑвӑрӑн сасӑсене малалла та пама пултаратӑр. Ҫӗнтерӳҫӗ кам пулнине уявра пӗлтерӗҫ. Сасӑлав чӳк уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен пырать. Тӑван радио вунӑ ҫул тултарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатӑп. Ҫавӑн пек малашне те вӑйлӑ пултӑр вӑл пирӗн тӑван радио. Концерт 20 сехетре пуҫланать. Хӑнасене 19 сехет тӗлне пухӑнма ыйтаҫҫӗ. Билетсене экран ҫинче кӑтартнӑ сайтра тата Тӑван радио редакцине килсе туянма пулать. Яланах пире илемлӗ юрӑсемпе, вӑйлӑ йышши кӑларӑмсемпе савӑнтарса тӑрӑр. Раштавӑн вунвиҫҫӗмӗшӗнче Неон клубра тӗл пулатпӑр сирӗнпе, туссем. Тӗл пуличчен!